Kawye fo neeya kaŋ ganji wayboro fo n'i za ga kay. Waati kulu kaŋ a fatta nga windiyaŋo se, da a ka, wayboro kulu kaŋ a gar, a go ga jirbi. Han din hane, a boŋ ham no, a ga a peti no, a ma dira nd'a. Hayo ka ga borey dambarandi, boro kulu mana faham hari kaŋ ma ga no a go ga wo-ne wo te. Kwaara borey haya n'i boŋey haw hala moso-moso. Han fo susubay ra. Ay bine baaka, ni ma bay ni boŋ ham no kaŋ ni go ga ka taray wo ya-cine, ma bay kaŋ a go ga ay hamburandi. Zama boŋ hamni peti-petiyaŋo zaban no a kala ni go. Ay go ga hamburu ni se ni boŋ ham no ni si koy ka peti. Yaadin ga ni boŋ ham no ay ga ba ni ma hawgay gumo-gumo. Zama ni ma bay kaŋ da i na ni boŋ hamno peti ay si ma kaani, wala ay baaka? A ne ay bine baaka. Care kulu si no kaŋ ga ne ay ga lamba ay boŋ hamno ga nangu kaŋ ay go. Ni ma lakkal ye ka ni ma. To, ay ma ni senno, ay wo nango ga ni yaamar di. Ne ni jin ya day, da hay fo te, ni ma bay kaŋ ay go ga ni yaamaru, ma si ne ay mana ni yaamaru. To. Biima na fonda gana ga dira, lokaco kaŋ a deena nga wande ga ga bana ciino ra. Kala binde carko kaŋ doona ka koyra ra, a ye ga ka. A ka mo, a soobay ga zanka mo windi-windi, hu-hu. Kala a ka ga saba nda wayboro fo kaŋ go ga kay. A tabbat nga bay kaŋ a go ga jirbi day no. A na poto kayri ga huru huwo ra. A dira ga ka kala waybora jarga. A na nga zaama yaama din ka, ka waybora boŋ hamno dumbu ga ka. Kala waybora kaati, a tun jirbi. A gar carko na boŋ hamno peti. Yo, ay di bone mursu wo tay kaŋ huru a ra. Wo tay kaŋ di bone ay boŋ hamno i ne peti. Wo se no ay boŋ hamno peti sohõ. I n'ay mursandi. Za kaŋ carko na wo-din te, a waasu-waasu ga zuru ga fatta kawya ra. Bora kaŋ boŋ hamno peti, a fatta a n'a gana-gana, amma a mana gay, a dira a se kuba ra. Kala bora kaŋ boŋ hamno peti kurɲo mo fatta, a mana di wando, a n'a banda gana. Ifo no go te wo, Mina? Mate no go te ga fatta cin billa ya-cine? A? Ifo no te wo? Ni mana di ay boŋ hamno si no, carko din no ka ga peti, nga n'ay gana, a zuru ga furo kuba ra. Hay Irkoy, ifo no to ne mo koyne? Irkoy ma te da a mana lamba ni ga, a mana lamba ni ga wala? To, waasu-waasu iri ma koy hu. A ma si ka ka ye ga ka ga iri gana ne wane ma. Zama da a na iri gana ne, Irkoy hinne no ga bay hari kaŋ a ga te iri se. A binde i waasu-waasu ga ngey fonda gana ka ye ga ka hu. Mo biya ga bo subay za hine-hine, koyra bora kulu na care margan. I go ga selaŋ Mina, carko kaŋ na boŋ hamno peti sanno no i go ga te. Bora me a me, wo-din no n'i lakkaley di, i go ga selaŋ wo-din boŋ. A binde Nima, wando miso n'a hamburandi, sahãn da a na nga fonda gana, a ye ga ka huyaŋ. A huru wando huwo ra, amma a maamaaci hari, kala a ka ga saba nda wando go ga nga boŋ hamno saatu. Zuman, ni ma kaŋ bi cine carko huru ay cora kwaara, a na wando boŋ hamno peti. Boŋ hã wande, ay wo haya ne din hamburandi hino. Ay go hamburu, han fo a ma si ka ga huru huwo ra ga ni boŋ hamno peti. Hey kurɲe, ma si ba ni lakkalo tunandi. Wo-din wo si no, carko kulu si no kaŋ ga ka ga ne nga ma lamba ay boŋ hamno ga. Ni ma wala? Suuman, mate no te ka ni boŋ hamno waati kulu a go tonton wo? Way mate no go te wo? Haya ne maamaacindi, maamaaci hari, waati kulu kaŋ ay na boŋ hamno guna no a go ga tonton. Baani ni kaŋ ga bay waati kulu ay go ga ay boŋ hamno saatu, ay go ga a saajaw. Mate no ga te a ma jaŋ ga tonton? Nga se no a go ga tonton. Ay go ga koy cora mo hã kwaara. Biima, a ka nga cora mo hã kwaara. Ay cora mo han, ay ma hari kaŋ te ni wande se bi cine. Cimo haya mana kaan ay se, sam-sam. To, mate no ay ga ne sanno ra? Za wo-din te ga ka sohõ, a si ŋwa sahã, kala hẽeni kaŋ ra no a go. Ni mate no wande Suuman, Irkoy ma te day nga wo hay kulu mana du a. Ni ma bay ni ma hawgay gumo-gumo, hay fo ma si koy du a. Ni ma wala? Cimi kaara no ni ci, ay bumbo haya go ga ay hamburandi hala moso-moso. Yaadin ga sohõ ay ga ka ga ye hu bumbo no. Kala a tonton ni ma. A to ga ci a se yaadin ga ben, a na nga fonda gana, a ye ga ka huyaŋ. Ciino ra, Biima go ga kani. Hamburkumay ra, kala a ma kaati fo. A tun kay, a na nangora kulu gune, a mana di wando. A hamburu hala moso-moso. Suuman, man nin? Suuman, man no ni go? Wo, tay kaŋ furo hala ay n'ay boŋ hamno peti di bone. A n'ay boŋ hamno peti, a n'ay boŋ hamno peti, a n'ay cuuta, a n'ay zamba. Ay, Irkoy, ay. Ay jine ni go ma wo. Alhaalo ga carko mana jaŋ ga du boro fo boŋ hamni kaŋ a ye ga peti koyne. A hima day ma koy do ga di boro kaŋ yaŋ no. A to ga fatta, kala a di kaŋ ngey kawya borey no. A n'i adil kala a ka ga to i do. Ifo no te? Ifo ga kaati ni go ma cin bino ra? Ha? Manga ni de baani, care koŋo no ka koy boro izo boŋ hamno peti. A to ga naanay kuma na, ni gune kala ni farga ni mana di a. Wo-din ka wura ra. Way ifo no te wo? Suuman, ni mana suuman koyo. A kuubu ga ye hu, waaso ra. Maamaaci hari, kala a ka ga wando gar huwo ra, a go ga nga boŋo saatu. A dira ka kala a ka ga ke a jarga. Suuman, man no ni koy kaŋ ni ceeci kala ay farga ay mana di ni? Ni mana bay kaŋ care koyo din wo boro fo boŋ hamno peti koyne. Ni mana sambu no misi ga ni boŋ hamno peti. A mana ba saara, a go ga nga boŋ hamno saatu. Haya ga maamaacandi, boŋ hamno mo a di kaŋ a ye ga tonton koyne. A bisa misi kaŋ a ga a bay d'a. Mate no te wo Suuman? Mate no te ciini folloŋ ni boŋ hamno ma tonton kuuyaŋ? Haya ga maamaacandi. Haya na mi mo hamburay no hala mate moso. A go lasaabu mate kaŋ haya go ga te ga te d'a. Sikka kulu si no hay fo go ganda. Susubay za hinay-hinay, kwaara wo ra me a me nangu kulu kaŋ ni gana, wando senno ni go ma. I go ga senno te. Senno kaŋ a kar se nangu ra kulu. Hay, a ɲayzey, maamaaci hari. Care koyo din, waati kulu kaŋ i ne a na boro fo boŋ hamno pati, kala ni ma ma Biima wande, Suuman nooya, i ma ne a boŋ hamno tonton. Iri go ga sikka a ga fa. A ga hin ga ne nga no ga ti care koyo wo-ne kaŋ go ga borey boŋ hamney pati. Sikka kulu ka si no. Kulu si no, nga day ga ti tooɲanta wo-ne. Ni ma go ga kay ka i honne, a go ga ma hari kaŋ i go ga ne. Haya na a boŋo haw hala mate moso. Ni ma fondo sambu, a go ga koy nga cora koyre, nga nda a ma du ga saawara. Mohan, ay go lasaabu ay wane no care koyo wo-ne kaŋ go ga borey tooɲe. Sikka kulu si no nga no turanta wo kaŋ go ga borey zaalum. Ifo se no ni ne yaadin ay cora? Waati kulu kaŋ i ne kawya ra i na wayboro fo boŋ hamno pati, to Suuman boŋ hamno ga tonton no. Cin lokaco din kaŋ i go ga ne care koyo wo na wayboro fo boŋ hamno pati, lokaco din Suuman si fu yaŋ. Ya ne maamaacindi, nangu kaŋ hari no a hun. To, hala day yaadin no, saawara neeya. Da cino to, ni ma te sindeena jirbi. Waati kulu kaŋ ni di a fatta, day ni m'a gana. Zama wo-din hinne ga no ni ga du ga bay mate kaŋ no go ga te. Sikka kulu si no, wo-ne hinne ga no iri ga du ga tabbatandi ga bay hala nga no wala manti nga no. Ɲayzo Mohan, iri nda ni no ga koy care bande. Ni ma du nangu fo ga lamba, iri ga di kambe nda kambe. To, taali fo si no, iri ma koy. I boro hinka kulu na care gana ga ka. Mohan, a koy ga tugu kofro banda. Cin bino ra, ni ma te sinda nga nango ga jirbi. Hala a ga tonton kala wando neeya, a fatta huwo ra. Ni ma tun, ni ma guna wane no ga fatta huwo ra ya. Tun, waasu waasu ga tun. A binde i n'a gana. I ga banda, i si bay ka gana, i si bay ka gana, kala i di santiliya da a bere. Haya n'i maamaacandi, i boro hinka i si bay ga maamaacandi haya wo. Ɲayzo Biima, ni ga bay ni sanno te cimi fa. Sikka kulu si no, nga day ti care koyo. Ni ma bay mo kaŋ iri ma waasu waasu ka gaayi fa. To, ni di mo ga mate no iri ga te? Cimi kaara no iri ma gaayi. Da manti yaadin, a ga ye ga koy du wayboro fo kaŋ boŋ hamni a ye ga pati koyne. Mais ɲayzo Miima, way ifo se no yaŋ alborey go ga borey boŋ hamney pati wo? Mate no ay ga te ga bay ɲayzo? Kala ma kookari da iri to a do ni ma hã hari kaŋ se no. To, waasi iri ma gana. Santiliya da, i si bay ka gana. Kala a koy kay hu waani fo me ga. A kay, a go ga si bay ga zogo-zogo. A ga zogo-zogo beene nda ganda. Ngey mo ga banda i si go si bay ka gana. Hala a ga tonton, kala a koy di hu fo. A furo fuwo ra, a ka ga kay wayboro fo boŋ. Ɲayzo Miima, ni ma bay kaŋ a furo fuwo ra fa, mate no iri ga te sohõ? Hay, sohõ manti ni alborey no, care koyo no, a hima nda iri ma waasu waasu ga furo fuwo ra ka gaayi za sohõ. Iri ma gaayi, goy yaama kaŋ a ga ba ma te, iri ma gaayi, iri ma furo ka gaayi za hinay hinay. Aha, guna boŋ hamni yaŋ no, boŋ hamno a ga boori. Niima nda Mohan, i dira ga furo huwo ra, ngey ma du ga ka ka gaayi nda goy meera kaŋ a ga ba nga ma te. Hey, hala borey, kay, si boŋ hamno dumbu, kay. Ha, care koyo, ay ne ma naŋ, si a dumbu, naŋ. Ni ma bay da ni mana naŋ, iri ga ni wi hunkuna, sikka kulu ga si a ra. Suuman, Suuman, naŋ, wo-ne wo kaŋ go ga te, a si boori. Koy no ni adamayze yaamo, hayo, mate ni wande no Suuman, hayo, care koyo no, boŋ hamni no ay go ga ceeci. Ay ma du ga gaabu ga tonton. Zama ne ga koy jina ay no ga bora me da me a me, sikka si no. Boro kulu si no mo kaŋ ga wo-din ganji. Ni ma si bay ga salaŋ nd'a hala ay ma koy ga du, hala ay ga du zaama, ga du ga boŋ hamno din peti. Sini ma si kay ci da. Ni ma si bay ga salaŋ nd'a ga hoore nd'a, si bay ga alakali candi, kala a koy du zaama. A na zaama sombu, a ka banda banda a ga, a na boŋ hamno peti. Ay wura Allah, a ne bursandi, a ne boŋ hamno peti. Fo se ni ne boŋ hamno peti, ay ne boro se ni ne dabare saray se. Za kaŋ a na zaama daŋ ga boŋ hamno peti, a si furo sara, a ye ka ye nga boro zeena. No-din no i bay kaŋ Suuman no ti care kawo. Iri laabaaro me neeya, kala da i du araŋ se itaji fo.